Bizim etnarçımız Gülzada Rızkulova'da. Azamатlar var, sizler mi? Mırzalar! Hey! Kırgız Kıpçak elimdin kırılgan üçün alıp atsam, kırçıldaşıp kalmaka kızıl kırgın salıp atsam, Kurmanbek atım aptangan kurusun menin dağazam, kamınalı jigitler karatanday kalmaka ört jalınday güç menen ötkönüştü almaka, öksügön eldin ayınan ötkön güngö men kapa, tuğan eldin ubalı meni kanti uktatat, mınday işti oylansoň kanday batırdın şatat ey. Jigitler var, sizler mi? Elden жалгыз tuğulup berresege men jettim, жалынды ерден белгisi жалданбай тосуп жооп edin, касташкан душман көп экен калкалайлык элчегин, туйгундарым жүрөгүн душмандын көзүн каратпай, туу көтөрүп чыгалык дүнүйө мүлкүн таратпай, убалын ойлоп илгерки uykudan bezem taң atpay, aylanayın kırık jigit, atlanıp çıksak жол bolsun, aldımdan жолum çalargan ey. Kırık jigitsin жолдошум ey. Men aytam kulak salgıla, kırık jigitим kalgıla, meltiregen kol geldi men çıgayın aldına, kaçırıp berse kalmaktar arkamdan girip bargıla, haybalta kılıç найзалы kılıç taşar erganday, kılkıldagan жоқ elep kırılışar жер кандай, kızıganda çubuğan kızıl kandu der kандай, asmandağı tumanday atıp çıkkan çaң kандай, mınday жодон kaçkan çaң ey. Ölgün jakşı jaң kalgay ey. Bolsun dep kılıç taktım canına, kırık jigitimi tabaladın kıranım menin bağıma, kırılışar жол bolsa kılçaybay girgin jabıma, jana ябай girelek jat душманга жабыла, кус салсак бирге салабыз, курбулаш өскөн балабыз, курусту болсок барыбыз, батырдык такты алабыз, эч душманга коргылбай ey. Эл асырап багабыз ey. Уважаемые телезрители и радиослушатели, для вас на сцене
выступает популярная этноисполнительница Гульзада Рыскулова.